Soba biap sokbaha. Manderangna chong·motan Israel manderangna cha·na bakrao bilsi 300 bilsimango mannako on·aha. Jensalo Messiah re·bagen unon uaba uamangna cha·aniko on·gen ine uamangba bebe ra·achim. Bakrao mande mannako cha·gipa cha·ani uamangni be·en bimangko bilakatani ong·achim. Indiba Jisuni be·en aro an·chi, an·chingni nikna man·a. An·chingni pagitchamrang mannako cha·e siaha, indiba Jisu ua an·tangni be·enko on·aha, uko cha·gipa darangba sijawa. Donangaha, jedode an·ching an·tangtangni janggi tanganio uko bebe ra·e ra·chake an·ching an·tangni janggiko tange rakkina gita ua an·tangni janggiko donangaha. Ong·ani aro bi·ani. Ia somoio anga na·simang baksa bishopni pilak patianirangko on·an baksa, una bi·chakna ine anga mol·mola. Maikai ua be·en bimang an·senge an·chingni diocese-ko dilgen. Aro seminary-ko aro jaksrame on·kangna. Ia somoio anga na·simangna bon·kamgipa ku patiani gita Timotina rongtalgipa Paulni agangipa kattarangko agana namnika. Nang·o donggipa Gisikni on·anirangko chingchatbo, jekon angni jak dongtapanichi nang·ko seokon Gitel nang·na on·aha. An·chingko baptismao to nonge, chi rue aro Bara Gipokko ganate Kristoni teng·ako on·e kamal ia apsan kamko dakataha. Ua bebera·aniko chingchate rakkina gita. Gitcham chasongo noko wal dongjaon, walo me·chamano ua songgimin changkolni biapo walki gitcham aro gimikko taprachi rakkigen.